Pozdrav svima, ću pokazati kako da instalirate mod za Farming Simulator 2015. Kada ste izabrali vaš željeni mod koji hoćete da skinete, znači samo kliknete na sliku. Sad čekamo malo. I kliknete ovdje na ovaj link. I kliknite na ovdje na Free Download. I sad čekam, znači 30 sekundi. Opet ćemo kliknuti na Download File. I sad čekamo da se skine. I sada kada se skinuli taj vaš mod, znači idete na My Games, Farming Simulator Mods i tu ubacite vaš mod. I sada vidimo da li se mod instalirao, znači idemo na Options, Mods i vidite ovo, znači samo ovdje su modovi, ali ne vidi se slika moda, ali nema to veze. I sad idete na Career, Start, ovdje stisnite slovo P i znači kliknete na ove strelice desno, ove plave ovdje gore i vidite, znači ovdje su modovi. Evo vidite, znači to je taj mod koji sam skinuo. Znači samo kliknete na Buy i vi ste taj mod kupili. Evo ga, znači to je taj mod koji smo skinuli. Znači to je to. Mod je skinut, instaliran. To bi bilo to. Nadam se da sam vam pomogao, ako sam kliknete na like, share i subscribeujte na moj kanal za više video tutoriala o igricama, tako ti nekim programima, tutoriale na kompjuteru kako da uradite ovo ili ono, da znam ja šta već, kakvu grešku na kompjuteru imate. I pozdrav, vidimo se.